Mekanizasyonu ilk izleme. Ay Megabat! Megabat! Ay Megabat'ın içine çekti. Megabat'ı da yıkayacak. Megabat! La Megabat'ı da yıkıyor. Allah'ım. Ay Megabat'ı da yıkadı ya. Artık harika kokuyorum. Beni yıkadığın için çok teşekkür ederim. Ha? Ne? Nazik moda mı soktu yani? Nasıl modunu sokmuş? Ya yıkama buraları lütfen. Ha? Evden çıkın. Mekabot, mekanize ol. Mekanizer de çalışmıyor artık. Sanırım mekanizer ıslanmış efendim. Yere düşmüştü, belki de ondan bozulmuştur. Size yardım ederim. Öyle kurur mu ya hemen? Ha? Hayır olamaz. Şimdi ne yıkılıyor acaba? Niye kırıyorsun ya? Ya balonları hep kırmış. Dur, daha fazla şey kırma artık yeter. Kırma bak, annesi kızacak. Bak hala kurutmaya çalışıyor. Acele et de kuru artık mekanizer. Tövbe yarabbim ya, bırak şunu bırak. Hayır vazoyu yıkama, vazoyu yıkama lütfen. Ha? Ha? Hayır, Ali'nin vazosu. Hayır, yapma. Hayır yıkama, onu lütfen yıkama. Hayır. İmdat. İmdat. Ay. Hala yıkamaya çalışıyor. Ay kurutmaya çalışıyor, ne yıkaması ya? Hayır, hayır. Zaten temiz bu bak. Gördün mü? Temiz bak. Ha. Ha? Bekle biraz. O zaman bunun anlamı... Ha, tamam şimdi anladım. Neymiş? O başlamadan önce evdeki tüm kirli şeyleri temizlemem gerekiyor. Hazır mısın Mekabot? Mekabot? Megawatt nerede ya? Mega enerjisini kurutmaya çalışıyor. Biraz bekleyin efendim. Birazdan kuru olacak. Aa, Oldu efendim. Kuru ve sıcak. Harikasın. tamam. Mekabot. Mekanize ol. Elbette. Ay Megawatt sana ne oldu? Mekabot oldu. Meka temizleyici. Mega temizleyici. İkinci sezon son bölümde de böyle bir şey, buna benzer bir şey vardı ama öyle değildi. Yıkama onları. Kitapları yıkıyor ya. Dur bakayım sen orada. Evet. Etkili değil. Televizyonu yıkayamazsın ki zaten. Ay sığmıyor ki o. Ha, bu sığmaz ama hanımefendi. Evet. Onun yerine şu lambaya ne dersiniz? Televizyon bakalım? sığmaz öyle. Zaten televizyonu yıkarsan patlardı ve bozulurdu. Ay lambayı da... Lamba da sığmaz oraya. Bak kirli değil artık. Ay yukarı çıkma. Bekle. Yukarı çıkma, yukarı çıkma. Süpürmeye başla. Böyle şöyle ben de yardım edeyim. Ben parmağımla istiyorum ya. Bak kafayı. Böyle sildik. Tamam çık buradan sen. Ay. Evi temizlemek çok zormuş. Evet ya. Sorun yok efendim. Asıl önemli olan artık bir şeyleri kırmaması. Evet. Artık tüm ev tertemiz oldu. Evet. Sanırım çamaşır washing'in işi artık tamamen bitti. Evet. Yardım edebileceğim bir şey var mı? Hayır hayır yok yok. Ha, mekanizer'ın içine girsen Evet yeter. mekanize girsen. Tamam. Evet sonunda bitti. Allah şükür Ben olsun. geldim. Tamam. Aa, Oldu. ev ne kadar da temiz böyle. Evet. Değil mi? Evet. Ay Mato. Ay Mato bayıldı.
Megabot da bayılmış. Uyuyorlar mı bayıldılar mı ben de anlamadım. Burası nereye ya? Burası neresi kız? Kız Amatop hasta oldu şimdi. Megabot da hasta olmuş. İkisi şimdi onlar mı hastalandı? Hey, bir gün ev işi yaptım ve hemen hastalandın mı? Evet. Sorun yok. Önemli olan bugün bana inanılmaz yardımcı olman. Evet. Seni hep böyle görmüyoruz sonuçta. Ya çorba yapmış. Megabot da çorba içti. Bu çorba çok lezzetliymiş. Evet. Teşekkür ederim anne. Rica ederim canım. Ah, Ben bunca zaman tüm bu ev işlerine verdiğim büyük emekleri hiçbir zaman fark edememişim anne. Evet. Değil mi? Evet. Sonraki sefer bir şeyde yardım ihtiyacın olursa bana haber ver lütfen. Böylece yalnız başına kalmamış olursun. Aç lan şurayı. Çok Tamam. teşekkür Aç şurayı, ederim ama- çabuk. Tamam. Ama senin önce Aç şurayı diyorum. Tamam açıyorum. İkiniz de çok yardımcı oldunuz. Kolum sakat, kapıyı yıkmaya çalışıyorum ya. Sen çamaşır mı yıkadın ya? Çektiğim Ben videoyu de gelip siliyorsun, çamaşır telefonumun makinesi ağzına sipariş sıçtın, ettim. siliyorsun orayı. Tamam. Kapat çabuk. O telefon